Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wa nahdah. Ashabal fadilah, hadaratil masyayikh wal asatidh, ashabal ma'ahid, ashabal madarisil islamiyah, ajunan selera nasi mulja Dr. Andes Kiai Haji Abdullah Khalil, Magister Humaniora, pengasuh Pondok Pesantren Al Ushmuni Tarate Pandian Sumeneb. Selera nasi mulja Kiai Haji Sulaiman Fadli, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Al-Fadli Tambak Sari Rubaru Sumeneb. Ajunan setejah para kiai, para asatidz, para tokoh masyarakat konglangkong sebadah lingkungan Tisa Tambak Sari si ampon sotih ngerabui eka ditu tempat sestejana badan kala amul jaaki. Atalallahu baqa'ahum dhuhron lana wal ummah. Tak kalep jukan setejenah para tamu undangan, para rabu, saya lakean, saya binian, sepoh tor anom, se sami-sami beten koleh amol jaaki. Ngabiti pepangkian saat ari samangken ngereng areng sareng muji syukur da keajunan ewan Allah subhanahu wa ta'ala. Si ampun nebaaki nikmat sehat deka beten kaulah sarang para ajunan sedajah saing genah paringi kuat termampu ngarabui undangan keluarga besar Bapak M. Risman, Ibu Juwaida dalam setong hajat walimatul ursh Adinda Yulianti putreh almarhum Pamanda Abdurrahman sanding Bapak Asuh Bapak M. Risman, Ibu Juwaida sarang pasangan epon Adinda Khalifin putra almarhum Bapak Suharis asanding Bapak Asuh Bapak Ali sarang Ibu Romaani. Salawat sarangan salam ya toraki deka manusia agung kebulan Allah si paling muljah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ampun afaktah beten kaula sarang para ajunan sedajah dari petengah kabuduan nocuh dak terana ilmu pengetahuan. Para rabu sesame mulja acara walimatul ursh kadinto bedih ekabiti kalaban pembukaan kalaban pemausan suratul Fatihah saya dalam hal kadinto beten kaulah nyoon kasutian epon Dr. Andes Kiai Haji Abdullah Khalil Magister Humaniora. Lanjut akih kalaban acara sia kapeng 2 sholawatun Nabi sholawatun bil julus beten kaulah ngatore deka Kiai Haji Abdul Ghafur. Lanjut akih kalaban sholawatun Nabi bil qiyam seperti pimpin sareng Jamiyatul Hadrah Al Kautsar Karang Butih Gapura Kabupaten Sumeneb. Acara kadintoh pedi pongkaseh kalaban doa saya dalam hal kadintoh beten kaulah ngatoreh keselera nasi mulja Kiai Haji Sulaiman Fadli. Para rabu sesame mulja ajunan si ampon beten kaulah sebut asma epon setong per setongah beten kaulah ngatore tempat sarangan bakto kalaban rontot.